Masuk ma sian kantor sampingna i, dison ma adong batu gantung. Di lambung batu gantung on adong ma disi pansur na pitu. Maruturu muse tu Siantar, disi ma jumpang karangan ganjang. Parhuta on sude Nainggolan. Abang, parapa tinno. Beh, sude do hape parhuta on, rohana halak Dago. Pintor ro Samosir on. Jadi kau siapa? Ninna tu Dago. Asa do hape parhuta on, rohana ni Dago, ro Dago. Tomo, ninna imana, hape songon marga Tomo. Gabu ma tu tao i, on i torinna. Alai molo hubereng si Raja Uluan on. On dope au hubereng punguan marga kontak. Na manortor i pe nangkaningan. Songon i ma. Alai hubereng adong nang nimpiu nangkin rokna. Ndang adong. Adong. Kan bukan lu yang melihat. Kan gua. Alai manang ni dia hubereng. Sian godangan do ina sian ama. Adong do songon i ompung-ompung. Umurna nga 99,7. Alani ganjang umurna nga nengel. Dia ro ompung, ompung on, isungkun ma. Ompung, nga sadia umurmu, ninna. Pintor ompung on. Ah, hanya mu. Aduh, hurhu, ninna. Umurmu nga sadia, ninna. Ah, aduh, hurhu, hurhu, ninna. Pintor imana ma tu pinggol on. Umur, umur nga sadia, ninna. Pintor ro ompung on. Aduh, aduh, memang sadia umur. Aduh, godang kian umur, coba kira-kira be. Ai nga jotjot i godang Tuhan i. Alai ninna ninna dia, patogu ma songon i, ninna. Berarti adong ulaon na nengel tu Tuhan i. Nga sai gora Tuhan i ninna ompung i. Ai la nengel ro Tuhan, lalu mesti ho torus so, ninna. Dia paling nengel hamu ma hamu, sabanjang umurmuna. Songon on ma ni memang bila kami kan ni. On ma tong si Sumbaring i ma sogot on. Ba i do da, songon tetangga tong. Na boha do nang na simpon. Ninereng anang i halak an lima, sude hasea, sude pangalualuan, sude si Sumbaring i. Ia ro ma gelleng iba si Sampar Tekong, si Susung Lampe pe sai boi on i. On ma imana sai ni. Ito i patala. Aduh, ya. Tidak mau tahu muse ni. Hasil perkembangbiakan ni si ro nai mo. Alai na pe songon i alani na sederhana dei. Artina terbuka imana tu sude. Ai do artina si Raja Oloan. Molo na nioloi gabe sahit. Anggo gaya ni bayo na markamera. Main markamera do. Ona kona ni ginjang buat-buat i toru. Alani molo ni ginjang i toru. Ada siang, ada malam. Dalam bahasa Batak, motor pi, motor barang. Na mate dohot na mangolu, adong na pipi, adong na bollang. Na mora dohot na bogot, adong na hansit, adong na sonang. Alai santabi, ina-ina dohot anak boru, adong na sopi, adong na bambang. Tornekkel ho ngetu siok kau. Wah, ho. Marga aha, Bang? Simarmata. Simarmata. Sibagarian ma ho? Masuk ma ho tu rokok, Sibagarian ma ho. Asa hulindungi ho. Dah. Adong besok kulkas. Asa opat orang jo. Ibarat hamu asa songon on nang ngarani hamu, boru opat orang sude on. Molo berangkat hita sian ginjang on ma Sibolga. Naeng ma hita tu ginjang tu toru, dison ma Batu Lubang. Turun tu toru, Busiamu, on ma Tobasa. Laho tu hambirang, on ma Taput. Turun tu toru muse, dison ma Danau Toba. Di toru Danau Toba, adong ma Pulau Samosir. Masuk muse tu sampingna i, dison ma adong Batu Gantung. Di lambung Batu Gantung on, adong ma disi pansur na pitu. Maruturu muse tu Siantar, disi ma jumpang karangan ganjang. Banyak tusi di sini, oke. Memang tadi waktu itu. Ingkon botoonmuna do anak doli si Raja Oloan i mandok mauliate tu omakna. Ise na so menghargai omakna, kurang ajar. Termasuk ma au hujai do hamu. Na mulai mohop. Awas semua. Alana dekat dong. Ingot hamu, sapai parpunguan on, ingkon na gabe boi do on sebagai motivator atau motivasi. Ise Ise na laho gabe sipahatgomgomon, ise na gabe boi sipatureon, ise na gabe boi sipatingkoson di hamu punguan ni Si Raja Oloan na ro di Batam on. I do intina. Molo adong rupani di antara hamu na hurang, marsirupa-rupa hamu, hape contohna annon pistar do, alai ndang adong uangna. Ison porlu do aspirasi yang positif. Setuju do hamu isi? Setuju. Kok jago do hamu. Mudah-mudahan boi hamu nang Si Raja Oloan boi so gabe gubernur. Contoh pertama na kena tumanya amanta Tabunar Naibaho sian partai PSI. Sude do mambuat on boru bere. Setuju? Setuju. Dana kampanye orang, bapak ingot do. Unang lipat tangan, kau na tasingo do ho. Kasi lipat di ho tanganmu. Tangan lo noko. Alana dakdanak on, nge au tangi-tangi ho. Halak na partus. Tarik napas, ini, ditarik. Ini. Parangkang saotik, diparangkang. Tekan, ninna, holan ditekan, hape utukna kaluar. Tiro ma punga. Songon dia na sorang i, na sorang do bening, angin lalu do na kaluar ini. Di maju tusi, unang buat tamu tanah ruanai, buat hami kasametkel. Ise na parjolo mangaleh tu son. Dapat pasu-pasu. Mauliate ma inang. Mauliate ma inang. Di sude pambahenanmi. Anggiat ma. Silakan mangantusi, baru makin apa? Di dainang i. Gambon tarbalos au. Nang sipata sala au. Sariat ju au anak on. Beda ita. Di kampung do uda las ni ari. Holan gumomgom gelleng ho. Asa boi jale i ma nang Sitabunar Naibaho. Di sude pambahenanmi. Pasu ma jo, lelang ma jo muse. Ayo tu lelang itu so.